Ah bonjour Niki, comment ça va aujourd'hui? Ça va bien, et toi? Oh, ça va, ça va. J'ai fait mon clic-clac et des choses comme... Tchou. Ouais, ouais, ouais. Ah, pardon, excusez-moi. Tes souhaits, tes souhaits. Ah, merci beaucoup. En tout cas, qu'est-ce que tu as dit tout à l'heure? J'ai fait des études du monde, mais ça fait longtemps que je suis pas là. Excuse-moi. Tchou.